Nyob zoo nawb, hnub no niam tij neej huab peb tuaj txhom ntses noj puag nram kwj deg no na. Peb tuaj ib hnub no tab sis mas tuaj txog lig lig no ces txhom lawm ob peb tug na. Coj nej mus saib seb loj cas na. Saib li ho coob na. Ob peb tug no. Tus loj tshaj plaws na, loj tshaj xib teg na. Cov no yog nplog na cov no. Tuaj txog ces lawv kuj los txog no ces lawv kuj txhom ua ke na. Coob kawg nkaus na. Tshaj peb lus yom, plaub tsib lus yom. Lawv twb tias thaum ub lawv tuaj ib teg lawm. Kuj tau coob kawg nkaus na. Ib tug tawm tiag. Koj sim tuav tus loj koj saib ho yog. Sim tuav tus loj koj saib soj. Loj kawg yom. Loj tshaj ib xib. Xav kom tau cov koj tas li xwb yom. Cov no ces yog tau txij 18 tus ces txog ob lus peb lus ho. Wb txaus siab mus tsev li. Ib tug koj twb muaj ib lus os. Ob tug no ib lus. Ntses dej loj no. Yog tias lawv muaj ib leeg ib tug loj koj rau wb, wb puas mus tsev yog? Xav tias lawv muaj ib leeg ib tug koj wb ces ntshe wb mus tsev xwb li. Tus koj yog ntses noj quav lawv hais. Tus koj tus ntses npub ncoog. Ntses keem li. Tus koj ib lus tawm yom. Ntses tsis muaj me nyuam hauv plab na, muaj qe xwb na. Ntses yeej muaj qe xwb. Ntses muaj me nyuam hauv plab. Cov ntses loj no nws muaj me nyuam. Es kawm tias cov ntses loj no muaj me nyuam hauv plab no, tau pom tias ntses muaj me nyuam hauv plab. Ntses loj dhau yug me nyuam, nws tsis yug qe. Zoo zoo li thiab yom, yam kuv hais rau lub tsom no es pom loj loj yom, pom kiag ntawd ntshe ceeb. Tus dej ces loj loj li nej pom no na. Tus dej ntsuab xiab li no. Txaus ntshai kawg nkaus na, cov keej keej ua luam dej thiaj mus tau, cov tsis keej li peb ces nyob nraum ntug no ntsia xwb na. Ntawm no peb los sib ntsib no xwb, peb los tau ob peb tug ntses ces ntshe yuav rov qab pem tsev na. Peb los sib ntsib no xwb, peb mam sib ntsib lub sij hawm tshiab nawb.